Хәйерле кис, Өфө, беҙҙән хәйерле иртә тигән һүҙҙәрҙе ишетергә күнекһәгеҙ ҙә, бөгөн беҙ һеҙгә тап шулай өндәшәбеҙ. Хәйерле кис, Өфө халҡы, студент йәштәре һәм ҡала ҡунаҡтары. Хөрмәтле дуҫтар, барығыҙҙы ла Белем көнө 1 сентябрь менән ҡотлайбыҙ! Байрам менән! Ошо уңайҙан Башҡортостан дәүләт телерадиокомпанияһы, Башҡортостан Республикаһы Халыҡтар Ассамблеяһы, Башҡортостан Республикаһы Халыҡтар Дуҫлығы йорто, Башҡортостан Республикаһы Ректорҙар Советы, Республика Милләт-ара йәштәр берлеге һәм Өфө ҡалаһы, Киров районы хакимиәте һәм, әлбиттә, Юлдаш радиоһы байрам бүләк итә. Кәйефте! Ә бына студенттар, башҡортса әйткәндә талиптар әҙерме? Улайһа, талип, талип, тап талип, уйна әле баҙ тейеп сәхнәгә Гөлдәр Ишҡыуатованы саҡырабыҙ! Алҡыштар! Елеп кенә үтә йылдар, үтә йылдар. Гүя егелгән аттар, йәгеҙ әле бергәләшеп, бергәләшеп. Ҡайҙа бында талиптар, бармы бында талиптар, бармы? Бармы? Бар! Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Талип, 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 бейәле бас, бас. Талип, талип. Йоҡо туямы, туймаймы? Йоҡо туймай. Уға зарланып булмай, кем тектереп йәшәй белмәй, йәшәй белмәй. Шуның йоҡоһо туймай, улай йәшәү ярамай, шулаймы? Шулаймы? Шулай! Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Талип, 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 бейәле бас, бас. Талип, талип. Иртәгә бит байрам түгел, байрам түгел. Яҙ шпаргалка тиҙерәк, баш аҫтына китап һалып, китап һалып. Әүәй булырға кәрәк, зачет алырға кәрәк, кәрәкме? Кәрәкме? Кәрәк! Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Бөгөнгө көн үҙе байрам, әйҙә күңел ас, ас. Талип, талип, бейәле бас, бас. Талип, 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 бейәле бас, бас. Талип, талип. Юлдаш. Хөрмәтле студенттар, бөгөн рәхәтләнеп күңел асһағыҙ ҙа була, сөнки иртәгә ял. Киләһе йырсыбыҙ, әгәр ҙә инглиз телендә йырлаһа, ул yes, yes тип йырлар ине. Ә беләгеҙме, бына испан телендә йырлаһа ул си, си тиер ине. Ә француз телендә йырлаһа ул oui, oui тип йырлар ине. Ә башҡортса ул ие, ие тип йырлай. Кем тураһында һүҙ тип уйлайһығыҙ? Ғайсар, эйе. Сәхнәлә, әлбиттә, Ғайсар Миңдеғолов. Тәлкәштәге еләктәрҙәй айырылғыһыҙ беҙ булдыҡ. Бер-беребеҙгә һәр ваҡыт ярҙам ҡулдарын һуҙҙыҡ. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, кешелекле, мәрхәмәтле апай һәм ағайҙарым. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, киң күңелле, ҙур йөрәкле апай һәм ағайҙарым. Поддержка, поддержка, ҡыҙҙар! Бейәктәр, бейәктәр! Барһы булды, күпте күрҙек, барыбер бирешмәнек. Берҙәм татыу була белдек, бер ҡасан ситләшмәнек. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, кешелекле, мәрхәмәтле апай һәм ағайҙарым. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, киң күңелле, ҙур йөрәкле апай һәм ағайҙарым. Ҡулдар, ҡулдар! Хәҙер инде оҙаҡ йылдар яҙһын йырлап йәшәргә, шатлыҡтарҙы бүлешергә, ҡунаҡҡа йөрөшөргә. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, кешелекле, мәрхәмәтле апай һәм ағайҙарым. Рәхмәт туғандарым, минең иң яҡындарым, киң күңелле, ҙур йөрәкле апай һәм ағайҙарым. Киң күңелле, ҙур йөрәкле апай һәм ағайҙарым. Рәхмәт, рәхмәт, байрам менән! Ай, рәхмәт. Ғайсар Миңдеғолов. Сәхнәлә Гәлсәр тауышлы Байғусҡарова Гәлсәр. Ҡаршы алығыҙ! Ел ғауар, йәнемде елкетә, елкән күңел, эй өмөт итә, әрһеҙ һүҙҙәр елеккә үтә, елкән күңел, еләҫ көн көтә. Ел, елкәсә күңел, ел, елбәр, күңел, ел, елбәр, эй күңел, елбәр, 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 ел, ел, елкән күңел, юҡ ел ғауар түгел, ел ыңғай, еңел тик мин ҡалмаҡ түгел. Еңел Уйҙар елдәрә, иләҫ-миләҫ, күңел көлдөрә. Йондоҙ еле ергә һеңдерә, битлектәрҙе елгә елгәрә. Ел, ел, концерт, күңел ел, елбәр, күңел ел, елбәр, күңел елбәр, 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 ел, ел, елгән күңел юҡ, елғауар, күңел ел, ыңғайы еңел, тик мин ҡамаҡ түгел. Ел уйҙар елдәрә, йәнемде елкетә. Иләҫ-миләҫ, күңел елдәрә. Елеккә үтә. Тик мин ҡамаҡ түгел. Гөлсәр Байгусҡарова, алҡыштар йәш йырсыбыҙға. This is Radio Юлдаш. Бер студент икенсеһенән, йә, имтихандар нисек тип һорағас, тегенеһе, эх, ҡыйбатланды, ти икән. Яңы уҡыу йылы башланды. Йәштәр, атай, әсәйҙәр, түләйһеләребеҙ алда әле, күрәһеләребеҙ алда. Һарыҡтарығыҙҙы һимертә тороғоҙ һәм концертыбыҙҙы бушлай ҡарағыҙ, хөрмәтле йәмәғәт. Киләһе йырсыбыҙ Фирүзә Париж. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә. Ҡаршы алабыҙ. Мин бәхетле һинең янда, бәхет бит ул тик бергә. Шатлыҡ ҡыуаныстар менән йәшәһәксе ғүмергә, йәшәһәксе ғүмергә. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа. Мөхәббәт яҡты янды ул тормош тигән юлдарҙа. Һинең яҡты ҡарашыңда күңелемде күтәрә. Бергә еңел, бергә рәхәт һынауҙарҙы үтәргә, һынауҙарҙы үтәргә. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа. Мөхәббәт яҡты янды ул тормош тигән юлдарҙа. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа. Мөхәббәт яҡты янды ул тормош тигән юлдарҙа. Миңә бит ул һин кәрәк, һиңә бит ул мин кәрәк. Йәшәһәксез гөрләп кенә һәр ваҡыт булып терәк, һәр ваҡыт булып терәк. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа. Мөхәббәт яҡты янды ул тормош тигән юлдарҙа. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа. Мөхәббәт яҡты Юлдаш. Оҡшаймы йәштәр һеҙгә беҙҙең тамаша? Бына хәҙер ишетелә. Әгәр ҙә инде Юлдаш үткәргән тамашалар һеҙгә оҡшай икән, 29 сентябрь Башҡортостан концерт залына килегеҙ, яраймы? Беҙ һеҙҙе Юлдаш йыры 2017-лә көтәбеҙ. Яңы таланттарҙы күрерһегеҙ. Юлдаш асҡан йондоҙҙар менән бөгөнгө концертыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Рифат Шәрәфетдинов майҙан тота. Дуслар таптым йыраҡтан, жырға моңға ғашиҡлар. Күтәренке кәйефле, үҙләре бик ашыҡлар. Аларҙан һеҙҙең өсөн алып ҡайттым жыр бүләк. Әйҙәгеҙ, ҡушылығыҙ, жырлыйыҡ әле бергәләп. Моң буранын бик яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, аны һеҙгә таратам. Мин моңнарға ҡушылған дуҫларымны яратам, һеҙгә жыр моңо таратам. Йыраҡтағы дуҫларым сәләмдәр ебәрҙеләр. Кәйефләрен моң итеп жырыма төйнәделәр. Моң буранлы жырымны ҡабул итеп алығыҙ. Жырлы моңло тамаша, бәхетле беҙ барыбыҙ. Моң буранын бик яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, аны һеҙгә таратам. Мин моңнарға ҡушылған дуҫларымны яратам, һеҙгә жыр моңо таратам. Әйҙәгеҙ, жырлайыҡ бергә, айырылмайыҡ мәңгедә. Дуҫларҙың жыр бүләге урын алһын күңелдә. Жанға сағыш кермәсен, керсен моң бураннары. Бәхетле итә беҙҙе буранлы моңнар бары. Моң буранын бик яратам, алып ҡайттым йыраҡтан, аны һеҙгә таратам. Мин моңнарға ҡушылған дуҫларымны яратам, һеҙгә жыр моңо таратам. Һеҙгә жыр моңо таратам. Юлдаш, беҙ бергә. Рифат Шәрәфетдиновтың моңло буранында өшөмәһәгеҙ, беҙ дауам итәбеҙ. Беҙ дуҫлыҡ байрамын, дуҫлыҡҡа арналған байрамды дауам итәбеҙ. Эйе, дуҫлыҡ йыры тынмай яңғыраһын, еребеҙҙе әйҙә мең ураһын. Иң матур йыр беҙҙә дуҫлыҡ тураһында. Дуҫлыҡтың ҡәҙерен белгән, унан көн һайын сәм алған кешеләрҙең йылмайыуынан аяҙ күк йөҙөнән ҡәҙерлерәк нәмә юҡтыр был донъяла. Дуҫлыҡ йыры тынмай яңғыраһын тейеп сәхнәгә Таджикстандың халыҡ артисы Хайретдин Кирамзотты саҡырабыҙ. Зүлф, Зүлф, ҡаршы алығыҙ! Беҙҙең алҡыштар! Чархо палаке مرا به چرخ آوردی. های کلابی بودم مرا به بلخ آوردی. های کلابی بودم آب شیرین میخوردم. های سرگشته مرا با آبی تلخ آوردی. چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین موی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین. بله بله. شود های افتد به غریبی و به کس بنده شود. های چرخ و فلک و گردد آید به وطن. های چرخ و فلک و گردد آید به وطن. های این مرغ صد سال از این افزیده شود. چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین موی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین موی تو قمچین و چین. در بیابان ناله کردم خرمنی گلدن گرفت. حیفیانامی نکویم شگ و خاکستر گرفت. در بیابان ناله کردم هیچ کس یادم نکرد. در قفس جهان دادیم صیاد آزادم نکرد. چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین موی تو قمچین و چین، چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین. آ چین و چین و چین و چین زلفی تو قمچین و چین. Спасибо всем! Всех с праздником! Юлдаш. Таджикстандың халық артисі Хайриддин Кирамзотқа алқыштар. Сәхнәгә беҙ Искәндәр Сөләймәновты саҡырабыҙ. Ҡаршы алығыҙ. Йөрәгеңдә миңә урын юҡ шул. Һин битараф ахыры бөтөнләй. Ә мин янам һинең ялҡыныңда. Мөхәббәтем һүнмәй һәм үрелмәй. Ниңә генә яратманың һин мине? Ниңә икән бикле күңелең? Өмөтләнәм әле яратырһың тип. Яратмаҫлыҡ мин түгелмен. Йөрәгеңдә урын тап әле һин. Яуапһыҙ хистәрҙе яндырма. Һөйөүеңдән мине мәхрүм итеп, яңғыҙымды ғына ҡалдырма. Ниңә генә яратманың һин мине? Ниңә икән бикле күңелең? Өмөтләнәм әле яратырһың тип. Яратмаҫлыҡ мин түгелмен. Яратманым, яратманым, яратманым һин мине. рәхмәт. Юлдаш, беҙ бергә. Нимәһе ҡыуандыра? Ата-әсәйҙәрҙе мин ҡыуаныстарын уртаҡлашам. Ура, ҡыуандыҡ тип ҡыуаналар, ҡотолдоҡ тип ҡыуаналар ата-әсәләр. Ә инде беренсе курс студенттары ура, уҡырға индек тип ҡыуаналар. Эйе, өлкән курстар ҡайғығыҙҙы уртаҡлашабыҙ тиҙәр. Әммә бер нигә ҡарамай, Аҡмулла һүҙҙәренә тоғро ҡалабыҙ, уҡыйбыҙ һәм ял да итә беләбеҙ. Байрамыбыҙҙы Рәис Ҡангилдин дауам итә. Күк йөҙөндә осҡан аҡ күгәрсендәрҙең бармы икән ҡуныр ояһы? Уларға мин ҡарап осорҙай буламын, үҙемде лә ҡоштай тоямын. Аҡ күгәрсендәргә оялар яһармын, өйрәтһендәр мине осорға. Булған эштәремде онотоп торормон, күгәрсенем һине, һине тыңлармын. Булған эштәремде онотоп торормон, күгәрсенем һине, һине тыңлармын. Баҡсала һайраған моңло һандуғастың бармы икән яҡын дуҫҡайым? Уның йырын тыңлап иларҙай буламын, үҙемдең дә килә йырлайһым. Моңло һандуғасҡа яҡын дуҫ булырмын, тыңлар өсөн уның йырҙарын. Булған эштәремде онотоп торормон, һандуғасым һине, һине тыңлармын. Булған эштәремде онотоп торормон, һандуғасым һине, һине тыңлармын. Кәйефтәр нисек, дуҫтар? Аҡ күгәрсендәргә оялар яһармын, өйрәтһендәр мине осорға. Булған эштәремде онотоп торормон, күгәрсенем һине, һине тыңлармын. Булған эштәремде онотоп торормон, күгәрсенем һине, һине тыңлармын. Ҙур рәхмәт. Юлдаш. Ә хәҙер иһә дауам итәбеҙ. Халыҡтар дуҫлығы тиеп билдәләгәйнек бөгөнгө концертыбыҙҙы. Әйткәндәй, Башҡортостанда нисә милләт вәкиле йәшәй, кем белә? Күп. Яуап, яуап, дуҫтар. Күп тинеләр бит. Һан кәрәк, һан. Туҡһан. Туҡһандан артыҡ, күберәк артыҡ. 151. Тағы ла күберәк. 151 ти. Йәнә лә. Нисә халыҡ йәшәй Башҡортостаныбыҙҙа, гүзәл Башҡортостаныбыҙҙа? 151-гә яҡын. Әйткәндә 151 тип, бәлки был ҡыҙ һиңә үҙенең номерын әйткәндер. Бәлки. Ундай һандар юҡ, номер юҡ. Ул ятаҡтағы бүлмәһенең һанын әйтте. Яҡынса әйттеләр, ысынлап та 160 тирәһе. Милләт үҙ-ара татыу, дуҫ йәшәйбеҙ. Һәм Башҡортостан белеүегеҙсә ошо халыҡтар дуҫлығы менән данлы ла инде. Ә хәҙер һорау, тағы ла бер һорау. Беҙҙең арабыҙҙа ҡара сәсле һылыуҙар бармы? Ҡара сәсле, буялмаған. Тәбиғәттән ҡара сәсле. Берәү. Сәстәрегеҙҙе тотоп шулай күрһәтегеҙ әле. Икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, Бына күп кенә. Ҡара сәсле һылыуҙар, шуны белегеҙ. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә шем мотор үпәнем. Шем мотор үпәнем. Ягъни ҡара сәсле һылыуым. Һеҙгә арнала киләһе йырыбыҙ, шуға күрә нығыраҡ алҡышлағыҙ ҙа сәхнәлә. Марый. Марый йыры менән эйә Алексей Ибулаев. Шем мотор ипаным, Волга дочонаным, поро кумыланым, шукерте палем. Нажал сем гаюкше капкал дене иксе, толканалче ипше, налын акалем. Шем кужу мотор петом, шермар дежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шем кужу мотор петом, шермар дежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шим-чонемын сомыл, тайын поро кумыл кажным савыра. Шижде кодым мые весе дене тые, раскалан йотлие, кӧгын ойгыра. Шем кужу мотор ӱпетым, шермара дежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шем кужу мотор ӱпетым, шермара дежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Йол кастене, кӱчык серыш дене, поро кумыл дене толын саламет. Вучашет вашмутым, серенам мый мутым, ырыктен чонемым, кӱчык серышет. Шем кужу мотор ӱпетым, шермардежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шем кужу мотор ӱпетым, шермардежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шем кужу мотор ӱпетым, шермардежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Шем кужу мотор ӱпетым, шермардежлан ваштареш. Тый серет гын мыят серем, серышетлан ваштареш. Байрем дене! Ә хәҙер уйын уйнап алабыҙ. Бәләкәй генә уйын. Бөтәгеҙҙең дә телефондары барҙыр. Сығарып күрһәтегеҙ әле телефондарығыҙҙы. Хәҙер телефон ярҙамында уйнап алабыҙ. Кем дә кем беренсе булып миңә шылтырата, шул еңеүсе була. Һандарҙы иһә бергәләп билдәләйәсәкбеҙ. Бына минең телефон. Әҙерһегеҙме? Шулай итеп, телефон йыйғанда иң беренсе ниндәй һанды йыябыҙ? Һигеҙ, йыйҙыҡ һигеҙҙе. Һигеҙҙән һуң ниндәй һан килә? Туғыҙ. Ә хәҙер Эм Тэ Эс-тың яңы һандары ниндәй һан менән башлана? Һигеҙ менән башлана. Шулай итеп, һигеҙ, туғыҙ, һигеҙҙе йыйҙыҡ. Биштән һуң ниндәй һан? Алты, алтыны йыйҙыҡ. Башҡорттарҙың изге һаны. Етене йыйҙыҡ. Ғәрәп цифрҙарынан иң бәләкәй һан. Нуль. Нулде йыйҙыҡ. Сикһеҙлекте аңлатҡан һан. Һигеҙ. Биштән һуң алған билдә. Дүрт, дөрөҫ. Ундан бәләкәй берәүгә. Туғыҙ. Егеттәр ғәҙәттә был билдәгә уҡый. 3. Ә бына һуңғы һанды һеҙгә үҙегеҙгә йыйырға кәрәк. Йыябыҙ ҙа шылтыратабыҙ. Бына берәү шылтырата. Алло. Әйҙә, кил, кил. Ҡайҙа ул һин? Ана, ана, ҡыҙыл курткалы. Һинме ул, точномы? Исемең кем булды һинең? Тимур. Тимур, һин минең ҡоҙа ла түгел, ағай ҙа түгел, ҡусты ла түгел, шулай бит? Ҡайҙа уҡыйһың? УГНТУ. Нефть техник университетында уҡыйһың. Нисек унда, стипендия түләйҙәрме? Беренсе курста. Беренсе курс студенты. Тимур, беренсе курс студенты. Өфөнөң иң шәп уҡыу йорттарының береһендә уҡый. Өфө нефть техник университетына уҡырға ингән. Ҡотлап, алҡышлап китәйек. Һәм Тимур, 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 кил, кил, ҡасма, ҡурҡма. Мин һине ашамайым. Һиңә, ҡайһы ятаҡта йәшәйһең, ҡайһы урамда? Айбуллинский райондан. Айбулла районынан, Өфөлә ниндәй урамда йәшәйһең, ҡайһы ятаҡта? Кольцевая. Эйе, бына университетҡа яҡын урында йәшәйһең. Беҙ һиңә университетҡа йөрөүе еңел булһын тип велосипед бүләк итәбеҙ. Тимур, ҡотлайбыҙ ихлас күңелдән. Шулай бит, әйҙәгеҙ алҡыштарыбыҙҙы бүләк итәйек Тимурға. Был розыгрыш түгел, мин Валдис Пельш түгел, розыгрыш түгел. Сәпит һинеке тотоп ҡарай алаһың хатта. Беҙ һиңә уңыштар теләйбеҙ. Өфө нефть техник университеты студенты, беренсе курс студенты Тимур велик магазины тәҡдим иткән шәптән шәп тиҙлекле сәпиткә эйә булды. Ҡотлайбыҙ, Тимур, алып сыҡ. Ә беҙ алҡышлайбыҙ. Йығылып китә яҙҙы малайыбыҙ әле. Сәпиттән нисек йөрөр инде, аяҡтары ҡалтырап йөрөй башлаһа. Ярай, беҙ уға уңыштар теләйек. Сәпит шәп йөрөгән кеүек шәп уҡыһын, ә беҙ сәхнәгә уларҙы саҡырабыҙ. Беҙҙең уйҙа йәшлек таңы һаман, тик кешеләрҙең һүҙе яман. Уратып алған кеүек уларҙың барыһын көнләшеү, ярһыу һәм ялған. Күпме кеше булһа ла, шунса фекер тырышып һиңә һүҙен еткерер. Һин хаҡ түгел тиеп әйтер, күңелеңде төшөрөр. Ә һин башҡаларҙы һис тыңлама, ятыр ни әйтер тиеп уйлама, үҙеңдең юлыңдан атла. Дуҫтарың янында шатланып таңдарға, янып юлдарға менеп тауҙарға һин тыңла. Тик йөрәгеңде ярат үҙеңде, яман һүҙҙәр етерлек донъяла, ә һин уларҙы тыңлама. Шатлыҡ булһын һәр кемдең уйында, күҙ һалмай башҡалар юлына. Үҙ бәхетең төҙөһөң, мөхәббәтең көтһөн, яттарға һүҙ әйтмәй үтһен. Күпме кеше булһа ла, шунса фекер тырышып һиңә һүҙен еткерер. Һин хаҡ түгел тиеп әйтер, күңелеңде төшөрөр. Ә һин башҡаларҙы һис тыңлама, ятыр ни әйтер тиеп уйлама, үҙеңдең юлыңдан атла. Дуҫтарың янында шатланып таңдарға, янып юлдарға менеп тауҙарға һин тыңла. Тик йөрәгеңде ярат үҙеңде, яман һүҙҙәр етерлек донъяла, ә һин уларҙы тыңлама. Шатланып таңдарға, янып Байрам менән, Өфө! Улар төркөмө сығыш яһаны һеҙҙең өсөн һәм бик шәп төркөм әйткәндә, шулай бит? Исеме лә бик шәп. Һәм уға оҡшап күпме исемдәр уйлап табырға була. Башҡорт телендә күпме алмаштар бар. Былар, тегеләр, әлегеләр. Ә һеҙ был төркөмгә ниндәй исем бирер инегеҙ, хөрмәтле дуҫтар? Улар булып ҡалһындар. Әйе, улар, икән улар. Беҙ булып ҡалайыҡ. Әйе. Беҙ бергә булып ҡалайыҡ, егеттәр. Юлдаштың Беҙ бергәме? Девизына тоғро ҡалайыҡ. Егеттәр, әйҙә бәхәсләшәбеҙ. Мин уҡыған уҡыу йортонан студенттар бында күберәк килгән. Шулай тип уйлайыңмы? Мин ышанам уларға. Һин уҡыған уҡыу йорто студенттары ялҡау бит. Һинең кеүек. Бәлки, әммә улар байрам итергә яраталар минең кеүек. Әйҙә, Ғәзиз, һинекеләр бармы икән бында? Минекеләр кәртә артында ғына. Ҡойма артында ғына ултыралар бит. Башҡорт дәүләт университеты бармы бында? Шунда тороп мы? Әйе. Улар әлегә беренсе курс уҡыусылары һәм бындай абруйлы уҡыу йортонда әле уҡыйбыҙ тигәненә ышанмағандар, ышанып етмәгәндәр. Әллә бөгөндән үк уҡыуға тотондолар микән һинекеләр? Юҡ. Ана мин уҡыған уҡыу йорто студенттары шәп. Улар Әйҙә, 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 йә. Улар хатта сығыш яһай. Йә. Башҡорт дәүләт педагогия университеты бармы? Ҡысҡырып та торма. Юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Хәҙер бына минекен тыңлағыҙ, егеттәр. Заһир Исмәғилов исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институты. Һине йәлләп барыһы ла ҡысҡырҙы. Улар Ағиҙел буйында ҡурай тарталар белгеһе килһә. Әйе. Һәм тағы ла бер һорау бирергә кәрәк беҙгә. Айнур һәм Гөлфиә Кускилдиндар бармы һеҙҙең арала? Юлдаш радиоһын актив тыңлаған һәм яңы проекттарҙа актив ҡатнашҡан Айнур һәм Гөлфиә Кускилдиндарҙы беҙ сәхнә артына саҡырабыҙ. Әйһә, сәхнәгә саҡырасаҡ йырсыбыҙ Ҡуҙашева. Ҡуҙашева? Әйе. Минең юғары уҡыу йортон бөткән, йәғни уҡып йөрөгән легендар фамилия йөрөткән йәш йырсы ҡыҙыбыҙ Илзирә Ҡуҙашева. Қаршы алығыҙ. Һинең моңло ҡарашыңда һөйөү нурын күрмәйем, бөтмәҫ һары һағышыңа түҙмәйем, мин түҙмәйем. Мөхәббәттең тулҡынында һинең менән йөҙмәмен, һинһеҙ ҙә мин яҙмышымды яҙалам, төҙмәмен. Төштәремә зинһар кермә, бәхетеңде миндә күрмә. Күрмә һин яҙҙарҙы, барыбер ҡышта ҡалам. Һанама айҙарҙы, барыбер һиңә ҡайтмам. Уйланма таңдарҙа, бергә булыу яҙмаған. Беҙ төрлө ярҙарҙа, ғәфү ит, уятама. Күптән һыҙып ташлағанмын бергә булған көндәрҙе, яңы китап башлағанмын, яңы минең көйҙәрем. О, яңы көндө ҡаршы алам, һинһеҙ йәшәп өйрәндем, яҙҙа түгел ҡышта ҡалам. Мин үҙгәрҙем, үҙгәрҙем, юлдарыма гөлдәр теҙмә, башҡа килмәм, һиңә килмәм. Күрмә һин яҙҙарҙы, барыбер ҡышта ҡалам. Һанама айҙарҙы, барыбер һиңә ҡайтмам. Уйланма таңдарҙа, бергә булыу яҙмаған. Беҙ төрлө ярҙарҙа, ғәфү ит, уятама. Төштәремә зинһар кермә, бәхетеңде миндә күрмә. Күрмә һин яҙҙарҙы, барыбер ҡышта ҡалам. Һанама айҙарҙы, барыбер һиңә ҡайтмам. Уйланма таңдарҙа, бергә булыу яҙмаған. Беҙ төрлө ярҙарҙа, ҡайтмам. Уйланма таңдарҙа, бергә булыу яҙмаған. Беҙ төрлө ярҙарҙа, ғәфү итеү ятаман. Беҙ бергә тип дауам итәбеҙ һәм Юлдаш радиоһында булған бер яңылыҡ тураһында һеҙгә лә хәбәр итәбеҙ. Бәлки ишеткәнһегеҙҙер, беҙ иртәнсәкәй тороп тапшырыуында өр яңы проект башланыҡ бит, егеттәр. Ишетеп өлгөрҙөгөҙмө әле? Нисек атала ул? Белмәйҙәр әле, сөнки яңы башланды ғына ул. Алмаш Тилмәш тип атала ул. Кайл Макдональд тигән исем һеҙгә танышмы? Түгел, сөнки беҙгә лә ул яңыраҡ ҡына таныш була башланы. Кайл Макдональд исемле Канада егете 2005 йылда бер булған ҡағыҙ ҡыҫтырғысты, йәғни скрепканы тотош бер фатирға алмаштырған. Яйлап алмаштырған, әлбиттә, аҙымлап, аҙымлап. Тәүҙә ул ҡағыҙ ҡыҫтырғысты ручкаға алмаштырған, унан һуң фотоаппаратҡа һәм шулай юғарыраҡ һәм олораҡ әйберҙәргә алмаштыра барып, ул фатирға тиклем барып еткән. Фатирлы булған. Эйе. Тел төбөбөҙҙө аңлап тораһығыҙҙыр, беҙҙең йәш ғәзизебеҙ әлегә фатирһыҙ, шуға күрә уға фатир алып биреү маҡсатында Алмаш Тилмәш проектын ойошторҙоҡ. Әлбиттә, был шаяртыу. Әммә беҙ алыштырыуҙарҙы башланыҡ та инде. Юлдаш радиоһы 105.5 тигән рәсми төркөмдә беҙ Юлдаш ручкаһын ҡуйҙыҡ. Ошо ручканы кем нимәгә алыша ала тип һораныҡ. Беҙгә һарыҡ тәҡдим иттеләр, әтәс тәҡдим иттеләр, тоҙло ҡыяр, йөнмәскәй, ҡуян, грампластинка, һабын, бер тас алма. Тағы нимәләр булды? Бик күп нәмәләр булды. Һәм беҙ был барлыҡ тәҡдимдәрҙе ҡарап тәҡдимдәрҙе ҡарап сыҡҡандан һуң Айнур Кускилдиндың тәҡдимен һайлап алдыҡ. Ул беҙгә фитнес беләҙек тәҡдим итте. Айнур Кускилдинде алҡышлап ҡаршылайбыҙ. Алмаш Тилмәш проектына ҡушылыусы тәүге тыңлаусыбыҙ. Уны тантаналы рәүештә саҡырабыҙ һәм алмашабыҙ. Һеҙ шаһит, хөрмәтле тамашасылар, алҡышлағыҙ Айнурға. Шулай итеп, Айнур. Айнур Юлдаш радиоһының бик ҡиммәтле, бик зиннәтле ручкаһына эйә була хәҙер. Ҡытайҙа етештерелһә лә бик ҡиммәт ул, Айнур, аптырама. Быныһы һиңә. Әле уның фитнес беләҙеге Америкала етештергән тип уйлайһыңмы? Ә быныһы беҙгә, бына алышыу килеп сыҡты. Ниһайәт, беҙ былға шаһит булдыҡ. Һәм шулай итеп беҙ яңы йылға тиклем яйлап ҡына алмаша тороп, алмаша тороп, кем тигәндә атҡа эйә булырға теләйбеҙ. Ә ат менән нимә эшләгәнебеҙҙе ишетерһегеҙ, белерһегеҙ. Юлдаш радиоһында иртәнсәкәй тороп тапшырыуын һәм Алмаш Тилмәш проектын тыңлағыҙ, ҡатнашығыҙ, үҙегеҙ ҙә тәҡдим яһағыҙ. Әгәр һеҙгә был фитнес браслет, йәғни фитнес беләҙек оҡшай икән, һеҙ ҙә тәҡдим итә алаһығыҙ. Юлдаш радиоһының рәсми төркөмөнә инегеҙ, унда махсус фекер алышыу бар, Алмаш Тилмәш тигән. Ә инде ул беҙҙең тура эфирҙа 8 сәғәт 45 минутта бара. Һәм был проектты башлап ебәргән Айнурға алҡыштар йәнә бер тапҡыр. Айнур, ҙур рәхмәт. Ручка һинеке, фитнес сәғәт беҙҙеке. Уңыштар. Әлегә бейеү ҡарағыҙ. Үзбәк бейеүе. Юрим Мани. Сәхнәлә Лилия Мөхәммәдиева. Nega menga boraman deb kelmading, va'dang hali, yo'llaringda zor qaratib kelmading, yorim hali. Nega menga boraman deb kelmading, va'dang hali, yo'llaringda zor qaratib kelmading, yorim hali. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin, sog'inchlardan xasta bo'ldim, kelgin ey yorim hali. Sog'inchlardan xasta bo'ldim, kelgin ey yorim hali. Nozli alamlaringdan, qoshu qalamlaringdan, kelishikli aylagan mayda qadamlaringdan. Nozli alamlaringdan, qoshu qalamlaringdan, kelishikli aylagan mayda qadamlaringdan. Bag'imda atir gullarim ochilib seni kutar, yo'llaringga poyandozdayin sochilib seni kutar. Bag'imda atir gullarim ochilib seni kutar, yo'llaringga poyandozdayin sochilib seni kutar. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin, sevishganlar o'z yorini shunday tezda unutar. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin, sog'inchlardan xasta bo'ldim, kelgin ey yorim hali. Nozli alamlaringdan, qoshu qalamlaringdan, kelishikli Qalamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Didoringni bir ko'rmoqqa yoki zor aylaysanmi? Ko'zlarimga keng dunyoni shuncha tor aylaysanmi? Didoringni bir ko'rmoqqa yoki zor aylaysanmi? Ko'zlarimga keng dunyoni shuncha tor aylaysanmi? Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin. Sog'inchlardan xasta bo'ldim, kelgin ey yorim mani. Sog'inchlardan xasta bo'ldim, kelgin ey yorim mani. Nozli alamlaringdan, qo'shiq qalamlaringdan, kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nozli alamlaringdan, qo'shiq qalamlaringdan, kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nega menga boraman deb kelmading, va'dang qani? Yo'llaringda zor qaratib kelmading, yorim mani. Nega menga boraman deb kelmading, va'dang qani? Yo'llaringda zor qaratib kelmading, yorim mani. Мин ошо йәш студенттарҙың күҙҙәренә ҡарап, студент тормошомдо һағындым бит әле. Былтыр ғына тамамланған студент тормошомдо. Һәм һорағым килеп китте. Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филология һәм журналистика студенттары бармы бында? Ҡысҡырығыҙ бар тип, ныҡ итеп. Филологтарса. Башҡорт дәүләт университетының филология һәм журналистика факультеты. Юҡ ти берәү. Ә минең география факультеты буйынса ҡыҙыҡһыныуым бар. Шулай итеп, Башҡорт дәүләт университетының география факультетында уҡыусылар бармы? Бар. Минең бер генә һеҙгә һорауым бар. Һеҙ ысынлап та сушины циркуль менән ашайһығыҙмы ул? Ә? Эйе тиҙәр. Буласаҡ география белгестәре суши менән һыйланһын, ә беҙ һеҙҙе йырҙар менән һыйлайбыҙ. Сәхнәлә Наил Баш Стайл. 1 сентябрь байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә уңышлы уҡыу йылы, уңышлы эш йылы теләйем. Ҙур рәхмәт, Өфө! Т, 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 Т. Ҙур рәхмәт! Юлдаш. Сәхнәлә Айгөл Әминева. Күҙеңде һал күгеңә, сикһеҙлектең үҙенә. Йәшлегең бит бер генә, бәхетле бул һәр көндә. Уйнарға йондоҙҙарҙың араһында, балҡып янырға, ҡалырға йыһандың иң алыҫында, мәңгелек һулышында, мәңгелек һулышында. Айҙың юлында мөғжизә уяна. Ай-яй-яй-яй-яй, беҙҙең хыялдар йыһанға урала. Юғалдыҡ йондоҙға, бәхеттең юлынан. Ай-яй-яй-яй-яй, хыялыйҙа булам йондоҙ ҡасҡылында. Ай-яй-яй-яй-яй, етер өсөн күгеңә ут ялҡыны үрелә. Ҡараңғының үҙендә йондоҙ булып күренә. Ҡалырға йондоҙҙарҙың араһында, балҡып янырға, янырға йыһандың иң алыҫында, мәңгелек һулышында, мәңгелек һулышында. Айҙың юлында мөғжизә уяна. Ай-яй-яй-яй-яй, беҙҙең хыялдар йыһанға урала. Юғалдыҡ йондоҙға, бәхеттең юлынан. Ай-яй-яй-яй-яй, хыялыйҙа булам йондоҙ ҡасҡылында. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Айҙың юлында мөғжизә уяна, беҙҙең хыялдар йыһанға урала. Юғалдыҡ йондоҙға, бәхеттең юлынан, хыялыйҙай булам һин тотҡас ҡулымдан. Айҙың юлында, айҙың юлында, айҙың юлында, юлында, айҙың юлында мөғжизә уяна. Ай-яй-яй-яй-яй, беҙҙең хыялдар йыһанға урала. Юғалдыҡ йондоҙға, бәхеттең юлынан. Ай-яй-яй-яй-яй, хыялыйҙа булам йондоҙ ҡасҡылында. Ай-яй-яй-яй-яй. Байрам менән! Юлдаш. Хәҙер сәхнәлә бит буран тулаясаҡ. Буранды уйнатасаҡ йәш, дәртле ҡыҙҙарҙың береһе. Ул бейеүсе, ул йырсы, ул һылыу, ул аҡыллы, ул матур. Һәм шуны әйтергә кәрәк, социаль селтәрҙәрҙә иң популяр йырсыларҙың береһе ул. Комсомолка һәм Сибәркәй тип әйтергә генә ҡалды. Эйе. Һүҙебеҙ Гөлназ Асаева тураһында. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит ҡашып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит ҡашып. Син кил, кил. миңа тик югалтма берүк. Суҡмағым бит минем ап-ачык. Йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Син тын-тын иркәм, мин килермен сиңа, йөрәгеңнән үткәч бураннар. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Тулый буран. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Син көт, көт мине, тик югалтма берүк. Мин кайтырмын чыккач бураны. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Тулый, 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 тулый. Йөрәгемдә тулый, тулый, тулый буран. Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Хәҙер бейегеҙ дәртлерәк. Тап шулай аталған йыр менән сәхнәгә Рәлим Заманов сыға. Донъя ҡыҙыҡ бит ул, аңлай белһәң. Иң күңелле ваҡыт йәшлектер. Ҡәҙерҙәрен уның белеп кенә йәшәп йәшнәп ҡалыу кәрәктер. Беҙҙә йәш йөрәк, донъя түңәрәк, тағы ни кәрәк? Әйҙә бергәләп бейе дәртлерәк, был күңеллерәк. Бейе, бейе! Был күңеллерәк. Бейе дәртлерәк. Хоп, хоп! Был күңеллерәк. Донъя гел дә булмай бер Йәштәр тауыш ишетелмәй. Ҡайҙа? Килерәк. Бергәләп бейеп алабыҙмы? Бергәләп бергәләп. Бейе дәртлерәк. Хоп, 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 хоп. Йәштәр. Күңеллерәк. Бейе дәртлерәк. Хоп, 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 хоп. Күңеллерәк. Бейе дәртлерәк. Ҙур рәхмәт. Ҡомлоғауҙарҙы туҡтатмайбыҙ, сөнки сәхнәгә туҡтап тормай тормош алға бара тигән йыры менән Сабина Кучаева. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Һағынармын. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Китте инде бергә булған бәхетле саҡтар. Ҡалды инде уҡылмаған һин ятҡан хаттар. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йыраҡта булһам да мәңге һине һағынармын. Ҙур рәхмәт, байрам менән! Юлдаш. Эт менән студент араһында ниндәй оҡшашлыҡ бар? Беләм. Ашайҙар. Студенттар ашамай шул. Эттәргә ҡарағанда ла әҙерәк ашайҙар. Эттеке лә, студенттыҡы ла икеһенең дә күҙҙәре шундай аҡыллы, әммә икеһе лә бер ҙә аҡыллы һүҙ әйтә алмайҙар. Айырыуса имтихан ваҡытында. Уныһы бар. Ә беҙҙең студенттар әйтә лә ала, уҡый ҙа ала, һәм хатта йырлайҙар ҙа. Сәхнәлә Айгөл Муллагилдина. Бар үкенестәрҙе ҡалдырам яныңда. Меңләгән вәғәҙәләр булһын башҡаға. Янырмын ялҡында, ҡалырмын һалҡында. Тик кире ҡайтмаҫмын һинең яныңа. Мин ышанам, барыр юлда, барыһы ла минең ҡулымда. Мин ышанам, һинһеҙ Барыһы ла минең ҡулымда. Мин ышанам, һинһеҙ ҡалһам, барыһы ла килер ҡулымдан. Ялҡындарҙа йөрәккәйем янғанда, Алла, күңелем һине һағына. Ышанам, барыһы ла минең ҡулымда. Ялҡындарҙа йөрәккәйем янғанда, ни булһа ла күңелем һине һағына. Ялҡындарҙа йөрәккәйем янғанда, ни булһа ла күңелем һине һағына. Мин ышанам, барыр юлдан, барыһы ла минең ҡулымда. Мин ышанам, һинһеҙ ҡалһам, барыһы ла килер ҡулымдан. Мин ышанам, барыр юлдан, барыһы ла минең ҡулымда. Мин ышанам, һинһеҙ ҡалһам, барыһы ла килер ҡулымдан. Юлдаш. Айгөл Муллагилдинаға алҡыштар. Сәхнәгә беҙ Илнур Рамазановты саҡырабыҙ. Һөйөү алмалары Илнур Рамазанов. Өфө ишетмәйем. Һиңә тейеп иркәм, алмаям иртән, көндә һине көтәм, күрешербеҙ микән? Татлы иренеңдә алмаларҙың тәме, наҙлы күҙҙәреңдә һыйған донъя йәме. Һөйөү алмалары ирендә, балдары татлы, хуш еҫтәре ҡыҙыл алдары. Һөйөү алмалары хистәрҙең ҡайнары, яндыра, көйҙөрә ғашиҡ йәндәрҙе. Һиңә тейеп иркәм, алмаям иртән, татлы ярым булып янда ҡалһаң икән. Һинең менән генә минең донъям йәмле, наҙлы күҙҙәреңдә һыйған донъя йәме. Һөйөү алмалары ирендә, балдары татлы, хуш еҫтәре ҡыҙыл алдары. Һөйөү алмалары хистәрҙең ҡайнары, яндыра, көйҙөрә ғашиҡ йәндәрҙе. Йәштәр ишетмәйем. Һөйөү алмалары ирендә, балдары татлы, хуш еҫтәре ҡыҙыл алдары. Һөйөү алмалары хистәрҙең ҡайнары, Хуш еҫтәре, ҡыҙыл алдары. Һөйөү алмалары, хистәрҙең ҡайнары. Яндыра, көйҙөрә ғашиҡ йәндәрҙе. Илнур Рамазановтың йырында тыр-хо тигән тауыштар булһа ла, бер дә тыр түгел, но! Хөрмәтле дуҫтар, хәҙер сәхнәгә сығасаҡ йырсы. Юлдаш ниндәй генә байрам сараһы уҙғармаһын, кил әле, кил инде тиһәң, алыҫ тип тормай, кил әле етә. Һәм ҡайҙан килеп етә? Силәбенән! Ҡаршы алығыҙ, Силәбе һылыуы, популяр йырсы Милена Зарипова! Сәләм, Өфө! Сәхнәбеҙ түренә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Сәғиҙулла Байегетте саҡырабыҙ. Ҡаршы алығыҙ! Ҡулдар, ҡулдар! Hey! Тәбиғәт матур Йәшәүе рәхәт беҙгә. Уйнайбыҙ ҙа көләбеҙ, Яратабыҙ, һөйәбеҙ. Ә хәҙер һеҙ! Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә, бейергә, бейергә, рәхмәт! Һин һәм мин икәү генә Яралдыҡ беҙ мәңгегә. Йыһандарҙа еләбеҙ, Йәшәү ҡәҙерен беләбеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, үҙ Башҡортостаныбыҙҙы. Ҡулдар, ҡулдар, ҡулдар! Тағы ла берҙең ай! Күренмәй, һей! Әбйәлил Баймаҡ Бөрйән, ә? Бер, ике, өс, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә. Дәртлерәк, дәртлерәк! Ана шулай, алға! Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, Гөрләшеп йәшәйек ерҙә. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ бергә, бергә бейергә, бейергә. Рәхмәт! Матур булығыҙ, һау булығыҙ, сәләмәт булығыҙ. Иң мөһиме шул. Рәхмәт, байрам менән тағы ла берҙә. Уңыштар һеҙгә. Ҡәҙерле дуҫтар, йәштәр, күңелдәре менән йәш булғандар. Шулай матур итеп уҡыйыҡ, берҙәм булайыҡ, бергә йәшәйек. Һәм Сәғиҙулла ағайҙан күргән алымды беҙ ҙә ҡулланайыҡ әле, селфи төшәйек әле һеҙҙең менән. Бер, ике, өс тигәндә барығыҙ ҙа ҡулдарығыҙҙы, аяҡтарығыҙҙы, ҡолаҡтарығыҙҙы күтәрегеҙ ҙә, күтәрегеҙ ҙә ҡысҡырығыҙ. Бер, ике, өс!